Assalamu alaikum warahmatullah. Macállah, ekkán bála hóbor, ekkán hóbor lame share kana hóbor. Aijja 5 baze 50 minitor mazé, házinnar thaimot, uggwá larái óiye Cotto hoddé zaga iyanor mazé. Ekki ottor mazé eriya. Ekki ottor mazé larái óiye de íba halle halle hoilé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoddé híbar loi and terrorist Mog Bagi AA. E Mog Bagi AA liyari. 47 zon terrorist Mog Bagi, 47 asé, atonkwadi Mog Bagi asé de hínore dehórai diye jahannamor mazé. Hodún? 47 zon Mog Bagire jahannamot foóñsai diye. Macállah. Baade 103 zon foijjonto Mog Bagittún gáli óiye. Macállah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bravo. Mane endilla asé, bahadur ola, himmot ola, goddar. ARSAr member ókkol completely bála, bála asé ítara. Ebbere honó ekkán to kessú, ec borabor dui zar to kessú no lore, alhamdulillah. Ar ítara asé beci hefazotor sáte asé ítara. Alhamdulillah, bála asé, Allah. Cúkuriya, fúniyore gom lager. Assalamu alaikum. ARSA jamat ibá borbad no zaibo. Ibá borbad jamat no ibá. Ibá beci bahadur jamat. Kiyólla kiyólla marar maincé, añárar Mundu ola maincé fat goijjé. Ettefak nai. Mundu buzor mane ettefak nai. Buzó na ki ARSA sob gila ki no gore. Siyotte marar maincé beçi ain zodi fuain zodi bukure gore de sobut. Etolla tara aijja Mogor fara bútore zaiyóre, Mogor tana bútore zaiyóre, siyotte marar sandi mamma de, hítara aijja bahadur sáte gori tái faijje. ARSA hoó de ibá. Buzó na? ARSA hoó de ibá siyotte marar zaiyóre, bahadur sáte olfo musolman, musolman asé hozon, Mogor tara bahadur. Ítara zehón saman faiye, ostro faiye, siyotte marar maincé zehón ostro faiye, hítara ar Mogor sobut dóro bonorwa. Buzó na? Mog ehón kuñir dóro giyé hoó de re. Mog kuñir dóro giyé hoó de re, kain kuñir dóro giyé hoó de, siyotte marar mazé. Buzó na? Kiyólla ítara saman faiye de. Indi bahadur koum, siyotte marar sandi mara bahadur koum. Buzó na, Mogor giri kiya, ítara. Dun military penin lebo, ottu ítara lamattú maribo. Kiyólla ítara ettefak beci koumin. Koumin beci gairot ola koum, siyotte marar mane beci gairot ola. Buzó na? Iya, Mogore kélaibo de, kélaibo de iya. Siyotte marar maincé. Siyotte marar sandi ítara Mogore niye sáte gori iya. Buzó na? Ítara sairó ora ottu giri raikké, gijja hoó de bútore iya. Beçi ain de bútore toiyar hoó de, beçi ain siyotte marar, beçi ain bútore hátiyar loi ostro loi toiyar hoó de. Buzó na? E kéla cúndor óibo. Buzó na, kéla cúndor óibo. Assalamu alaikum. Beggúne dua goró, beggúne dua goró. Ere mar di tara asolor mazé. Mar de ARSA ere Mogore, Mog Bagire Mogore mar di tara ne. Ere mar de buli tara, ottu military bonnam dua ita goille je tara no zane. Hoi ki bair no goijjo. Rohingya uzor no diyo. Ham, ere gujja zodi Mog fura óile, ere gujja mazé Mog fura gile goi, ere Mundu olare, ere Mundu bosti mazé ar hasan óiye marattu. Kiyólla añára de dur bahadur no. Ítara Mogor halot zane hísabe, siyotte marar Mogor halot zane hísabe ítara kélai zane. Buzó na? Añára de ei keni himmot ola manúic no. Hotare bair no goijjo háli. Amattare ARSA goille, siyotte marar ARSA goille boite ere larai gore de, ARSA gore de hoile, iba zodi Moge fúnot de hoile, mamala hóraf ói zagói. Etolla clip in bair no goijjo. Gollotor sáte to bair no goijjo. Here military mare de iyan, iyan ura. No de hore, hóbor ma hoó de, ei ze plane mare, engore, engore hoó de, military untu mare, deiyottú mare, no military mare de no asolot. Beggún ARSA mare de. Beggún ARSAr bahadur ókkol, nojuwan ókkol mare de. Buzó na? Clip háli bair no goijjo. Marok, Mogore fura, tara ARSA fura fura óile tara zindabad, baade ekka hukumot ar Mog daibo. Háli clip bair no goijjo, golotor sáte yó. Moge yá thárar de military marer. Tara military marer de tháro. Marer de ARSA ye, ARSA zindabad. Ki ekta mamara maze fari re goille goi. Buzó na? Ki okto maijjé gom gorí estokbal goró tarare. Etolla tará kamiyab ódde re. Assalamu alaikum. ARSA jamat ibá borbad no zaibo. Ibá borbad jamat no ibá. Ibá beci bahádur jamat. Kiyólla ki okto marar maincé, añárar Mundu ola maincé fat goijjé. Ettefak nai. Mundu buzor mane ettefak nai. Buijjó né? Ki ARSA sob gila ki no gore. Ki okto marar maincé beçi ain diyé, fuain diyé, bukkure gore de sobut. Etolla tará aijja Mogor fara bútore zaiyóre, Mogor tana bútore zaiyóre, ki okto marar sandi mamma de, hítara aijja bahádur sáte gorí tái faijje. ARSA hoó de ibá. Buijjó né? ARSA hoó de ibá ki okto marar zaiyóre, bahádur sáte olfo musolman, musolman asé hozon, Mogor tará bahádur. Ítara zehón saman faiye, ostro faiye, ki okto marar maincé zehón ostro faiye, hítara ar Mogor sobut dóro goró. Buijjó né? Mog ehón kuñir dóro giyé hoó de re. Mog kuñir dóro giyé hoó de re, kain kuñir dóro giyé hoó de, ki okto marar mazé. Buijjó né? Kiyólla ítara saman faiye de. Indi bahádur koum, ki okto marar sandi mara bahádur koum in. Buijjó né, Mogor giri kiya, ítara. Indi military planning lebo, ottu ítara lamattú maribo. Kiyólla ítara ettefak beci koum in. Koum in beci gairot ola koum, ki okto marar manúic beci gairot ola. Buijjó né? Iya, Mogore kélaibo de, kélaibo de iya. Ki okto marar maincé. Ki okto marar sandi bái tará Mogore niyot sáte goribo iya. Buijjó né? Ítara sairó ora ottu giri raikké, gijja hoó de bútore iya. Beçi ain de bútore toiyar hoó de, beçi ain ki okto marar beçi ain bútore hátiyar loi ostro loi toiyar hoó de. Buijjó né? E kéla cúndor óibo. Buijjó né? Kéla cúndor óibo. Assalamu alaikum. Beggúne dua goró, beggúne dua goró. Ere mar di tará asolor mazé. Mar de ARSA ere Mogore, Mog bagire Mogore mar di tará né. Ere mar de buli tará, ottu military bonnam dua ita goille jere tará no zane. Hoi ki bair no goijjo. Rohingya uzon no diyo. Ham, ere gujja zodi Mog fura óile, ere gujja mazé Mog fura gile goi, ere Mundu olar, ere Mundu Murshidabad mazé ar asan óiye marattu. Kiyólla añára de dur bahádur no. Ítara Mogor hálot zane hísabe, ki okto marar Mogor hálot zane hísabe ítara kélai zane. Buijjó né? Añára de ikkán himmot ola manúic no. Hotare bair no goijjo háli. Amattare ARSA goille, ki okto marar ARSA goille boite ere larai gore de, ARSA gore de hoile, iba zodi Moge fúnot de hoile, mamala hóraf ói zaiboi. Etolla clip in bair no goijjo. Gollotor sáte to bair no goijjo. Here military mare de iyan, iyan ura. No de hore, hóbor ma hoó de, ei ze plane mare, engore, engore hoó de, military untu mare, duyottu mare, no military mare de no asolot. Beggún ARSA mare din. Beggún ARSAr bahádur ókkol, nojuwan ókkol mare de. Buijjó né? Clip háli bair no goijjo. Marok, Mogore fura, tará ARSA fura fura óile tará zindabad, bade ekta hukumot ar Mog daibo. Háli clip bair no goijjo, golotor sáte yó. Moge yá thárar de military marer. Tará military marer de tháro. Marer de ARSA ye, ARSA zindabad. Ki okto marar mazé fari re goille goi. Buijjó né? Ki okto marar je gom gorí estokbal goró tarare. Etolla tará kamiyab ódde re. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja clip sibi de jiya, murubbi ókkol. Beci kúcir hóbor. Mashallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. ARSA zindabad. ARSA zindabad. ARSAr manúic ehón ki okto marar sandi mamma ze goille, goille beci marer hoó de Mogore. Hotá ena gana hoilam to. Aguru fúna Mog inore beci gorí maro tuáñra intu no. Mundu buzi de mazé musolmanor abadi. Ere musolman uggwá fúçale mottor, ítara raham sara maribo, tará koum no de tolla. Tuáñra ki okto marar mazé zogói, ekka ekka zogói, Mogor tale zogói. Here tuáñra maille, tuáñrare cúni cúni maribo de. Tará dhali no dibo, tuáñra zom maille tará fañs moribo. In ARSAr age hoilam. Buijjó né? Aguru fúna Mogore iya fakkarar hoó de ki okto marar mazé saidá tu goille de ARSAr fuain re. 2-3 házar, 4 házar fuain goille military logiye de. Ottu military ekkebare asé, military ottu helicopter le, jet plane le asé. ARSAr bái ende zobordos mukabela gorer. Fúra féla Mog beggúnore ki okto Mambar manúic bicí bahádur, macállah. Ki okto Mambar manúic bicí bahádur ín. Bicí bahádur, Mogoré no dhora ítara. Ítara Mogoré no dhora ki okto Mambar manúic. Añára mundú olai dhora de. Tuáñra zendila fuain, zendila pelain loiyó, pelain modon maro tarare. Mogoré nosto gorí félai ki okto Mambar mazé. Tuáñra beggúne to saman diyé de no tuáñrare. Tuáñrare military saman diyé, RSA saman golaiyé, aikká thenna bottul diyé, saman golai diyé de no tuáñrare jahaz loi. Tuáñrare ziín ostor mostor golai diyé, hom óileyo. Tuáñra to bahádur, ki okto Conni Mambar manúic. Tuáñra bahádur. Tuáñra marer bicái de Mogoré. Military bazai dibo de. Hono maijjé military. Maro tuáñra. Ki okto Mambar maincóre maro ya. Buijjó né? Tuáñrar fúañti military asé de, military saman diya asé, tuáñra samanore maro, tuáñra loi no faribó, incállah. Tuáñra bicí bahádur, ki okto Mambar asé ni manúic. Bicí kúci lage de, beggúne dua goró, zobordos marar goille de yare, tará gongori, gongori tará barnamij loi dibo, bicí hótara. Ki okto Mambar manúic añárar dóilla no, ítara cúndor zaga diyé. Buijjó né? Ar sare, ítara zobordos kélaibo, ya kéla cúru goijjé hor. Beggúne dua goró tarálla. Ki okto Mambar manúic incállah zite fán Mog loiyóre. Agor wa fúno Mogoré fuñduttu maro. Fun kéla no dua hoiyóre fuñduttu maro Mogoré. Melo. Ítara maro. Buijjó né? Mogoré fuñduttu maro, fuñduttu, fuñduttu ítara. Ó noiya hóbor arekká fúinni, babi kena goijjó na. Fattor Killar mazé bóle 150 goille ARSA. Fattor Killar mazé 150 goille. Macállah. Fattor Killar mazé 150 ehón asé bóle ARSA. Fattor Killar mazé 150 asé. Mog ínoré deháibo ya, hálar Mog. Há, aguro bura Mog ínoré deháibo ya. Buijjó né? Zobordos hátiyar diyé bóle tarare hókumote. Buijjó né? Hókumote hoiyé de bóle, tuáñra ottú maijjum, tuáñra lamattú cúru goríba. Fattor Killar mazé cúru no goré, Fattor Killar mazé ere, onna fat diyé aijjó, tará pablik dúre táikke bóle. Goillére pablik mazé dúre táikke, cót cót goille hor, Fattor Killar mazé yó. Buijjó né? Fattor Killar mazé ARSA cót cót goille hor, ot gorí no fare de, ende pablik dúre solor bóle. Fattor Killar mazé gorí raikké tarare. Aji mazé dúre raikké, ítarare durer. Tará zaga sá dir age. Maribar agottú hoikké zaibo, mariyóre hoikké zaibo, hoikké kaba loibo, hoikké luwaibo, hoikké táibo. Íba tará barnamij banare hoóde Fattor Killar mazé. Fattor Killar mazé zobordos mara óibo hoóde. Fattor Killar ek kuwata hótom. Fattor Killar ek kuwata hótom gorí félaibo ARSA ye. Ottú military maribo hor. Buijjó né? Dua goró, dua goró. Honikka no, honikka no, honikka no, ki okto Mambar manúic fúra félaibo abar. Ítara cúndor sóol, añára Mundu ola bikro goijjí de. Mundu ola ma fata fati óiyore ham no óiyo de. Aikká Sondima, ki okto Mambara, Fattor Killa inor mazé ham óibo. Ítara bahádur, ítara cúndor gorí zaga diyé, ar zaga no diyé tolla. Honikkare no hoiyó, Mogó fúnibo abar. Mogor hanan no zafan. Ere namor de military marer hoi namor ne, marer de ARSA r bái ende. ARSA r hók jomate marer de, zobordos marer de ítara. Ki okto giya Fattor Killar mazé ya, cót cót goille hoóde, pablik, tará ya der gúrer, tará zaga sá de aguwa, mariyóre hoikké tú maribo de yián. Buijjó né? Tará zaga no sini hísabe beggún zaga sini, ar fuaintú. Ere kéla dor óibo, Fattor Killar mazé zaga diyé, tará pablik dúre raikké, góror bútore raikké. Ítara zaga nei neile zaga ekká sar. Buijjó né? Barnamij banat diri. Military nam óibo, ham maribo de añára hók jomate. Zobordos maribo in, Fattor Killar mazé yó. Buijjó né? Kintu Mog ín fúra gile goi, agura fúna Mog ín fúra gile goi, Mundu fúsa gori táibo goi. Honikkare no hoiyó, uzon, giyar goijjé, dua goró, dua goró ítaralla. Mog fúra félok gujja are, Mogor gujja óilde are. Ki okto Mambara, Sondima, Fattor Killa, inor mazé. Ítara gom, etodin bade gom ham gorer de, ARSA laiye. Etodin bade tará ekkán gom ham gorer de, etodin bade. Foila loi tará zaito, añára kamiyab óitam. Buijjó né? Honikkare no hoiyó, honikkare no hoiyó. Buijjó né? Honikkare no hoiyó, bái. Uzon oijje, uzon oijje, ítara beci, ítara ki okto Mambar manúic beci, tará beci hemayot gore, fata-fati nai. Ki okto Mambara, Sondima, hoóde ere Fattor Killa, manúic ettefak. Buijjó né? Ítara zobordos, ítara zaga diyé cúndor gorí, tará keén gorí tará bedor moto tiyar, tará bedor moto tiyar ói giyé de. Buijjó né? Kéla dor óibo, dua goró, ítaralla dua goró. Bas, ítaralla dua goró. Ítaralla dua goró, ítara ikká fúra félaibo, in ki okto Mambara bout military maille, tará maille, military dor saman no diyé tarare, hók jomatore. Buijjó né? Ba Daktor Yunusor fathi goillé ba. Ere fottí fathi manúic goillé ki ekta Mammarar mazé. Ki ekta Mammarar mazé fottí fathi manúic meille soille asé. Buijjó né? Ki ekta Mammarar Sondima, Fattor Fille, era aga gura goillé, sóiyi hotá, misá hotá no. Yián sóiyi hotá. Añí ehón telifón goijjílam ekzon loiyóre. Buijjó né? Ere hotá yián hoiyé, hotá sóiyi, añárar manúic yián hoiyé. Báifut, ói, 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 báifut, Faruk, ói, ói. Fottí fathi manúic goillé re. Fottí fathi manúic goillé, hókumote hoiyé de bóle, tuáñra ki ekta Mammarar Sondima, Mog ín fura fura goillé, tuáñra cánti faiba. Dec tuáñrar átot aizagói. Eén hoiyé de. Beci dhoóñr saman diyé taráre, Fattor Killa óite, Sondima, ki ekta Fattor Killa, Mammara, ere aga gura tará goillé, fottí fathi fain goillé, buijjó né? Horíkkare no hoiyó háile. Baáin no goijjé hotá ín. Moge fúnile, era mata pablik ore mari dibo, ki ekta somodi ere pablik kom. Ere musolman hom, Fattor Killa matile musolman hom, ínor fura felaibo. Ítara cúndor gorí tará zaga diyé. Ítarare kélaibolla cúndor gorí tará zaga diyé, kélok. Ere Mog daibo goi, Moge dhora. Moge mairare dhora. Buijjó né? Moge mairare dhora. Zoruri mara cúru goillé onokare Mog bukut daibo goi. Buijjó né? Doijja zap dibo. Dua goró, dua goró. Assalamu alaikum. ARSA jamat ibá borbad no zaibo. Ibá borbad jamat no ibá. Ibá beci bahádur jamat. Kiyólla ki ekta Mammarar maincé, añárar Mundu ola maincé fat goijjé. Ettefak nai. Mundu buzar mane ettefak nai. Buijjó né? Ki ARSA sob gila ki no gore. Ki ekta Mammarar maincé beçi ain zodi fuain zodi bukure gore de sobut. Etolla tará aijja Mogor fara bútore zaiyóre, Mogor tana bútore zaiyóre, ki ekta Mammarar Sondima mazé, hítara aijja bahádurir sáte gorí tái faijje. ARSA hoó de ibá. Buijjó né? ARSA hoó de ibá ki ekta Mammara zaiyóre bahádurir sáte olfo musolman, musolman asé hozon, Mogor tará bahádur. Ítara zehón saman faiye, ostoro faiye, ki ekta Mammarar maincé zehón ostoro faiye, hítara ar Mogor sobut dóro gonorwa. Buijjó né? Mog ehón kuñir dóro giyé hoó de re. Mog kuñir dóro giyé hoó de re, kain kuñir dóro giyé hoó de, ki ekta Mammarar mazé. Buijjó né? Kiyólla ítara saman faiye de. Indi bahádur koum, ki ekta Mammarar Sondima bahádur koum ín. Buijjó né? Mogor giri kiya, ítara. Indi military planning lebo, tui ítara lamattú maribo. Kiyólla ítara ettefak beci koum ín. Koum ín beci gairi tola koum, ki ekta Mammarar manúic beci gairi tola. Buijjó né? Iya, Mogore kélaibo de, kélaibo de iya. Ki ekta Mammarar maincé. Ki ekta Mammarar Sondima ítara Mogore niyot sáte goribo iya. Buijjó né? Ítara sairó ora ottu giri raikké, gijja hoó de bútore iya. Beçi ain de bútore toiyar hoó de, beçi ain ki ekta Mammarar beçi ain bútore hátiyar loi ostoro loi toiyar hoó de. Buijjó né? E kéla cúndor óibo. Buijjó né? Kéla cúndor óibo. Assalamu alaikum. Beggúne dua goró, beggúne dua goró. Ere mare de tará asolor mazé. Mare de ARSA ere Mogore, Mog bagire Mogore mare de tará né. Ere mare de buli tará, ottu military bonnam dua tará goille je tará no zane. Hoi ki baáin no goijjó. Rohingya uzor no diyó. Ham, ere gujja zodi Mog fura óile, ere gujja mazé Mog fura gile goi, ere Mundu olare, ere Mundu bosti mazé ar hasan óiye marattu. Kiyólla añára de dur bahádur no. Ítara Mogor hálot zane hísabe, ki ekta Mammara Mogor hálot zane hísabe ítara kélai zane. Buijjó né? Añára de ei keni himmot ola manúic no. Hotare baáin no goijjó háile. Amar tare ARSA goille, ki ekta Mammara ARSA goille boite ere larai gore de, ARSA gore de hoile, ibá zodi Moge fúnot de hoile, mamala hóraf ói zaiboi. Etolla clip ín baáin no goijjó, golotor sáte de baáin no goijjó. Here military mare de yián, yián ura. No de hore, hóbor ma hoó de, ei ze plane mare, engore, engore hoó de, military untu mare, doijjattu mare, no military mare de no asolot. Beggún ARSA mare de. Beggún ARSAr bahádur ókkol, nojuwan ókkol mare de. Buijjó né? Clip háli baáin no goijjó. Marok, Mogore fura, tará ARSA ere fura fura óile tará zindabad, baade ekka hukumot ar Mog daibo. Háli clip baáin no goijjó, golotor sáte yó. Mogó yá thárar de, militeri marer. Tará militeri marer de tháro. Marer de ARSA ye, ARSA zindabad. Ki ekta mamar maze fari re goille goi. Buijjó né? Ki ekta mamar je ye gom gori istekbal goró tarare. Etolla tará kamiyab ódde re. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mashallah, ekkán bála hóbor. Ekkán hóbor lami share kana hóbor. Aijja 5 baze 50 minitor maze hazinnar thaimot uggwá lorai óiye Cotto hoddé zaga iyanor maze. Ekka ottor maze eriya. Ekka ottor maze lorai diba halle halle hoile Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA. ARSA hoddé híbar loi and terrorist Mokbagi AA. E Mokbagi AA liyari. 47 zon terrorist Mokbagi, 47 asé, atonkwadi Mokbagi asé de hínore defarai diye jahannamor maze. Hodún 47 zon Mokbagire jahannamot foóñsai diye. Mashallah. Baade 103 zon foijjonto Mokbagittún gáli óiye. Mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bravo. Mane endilla asé, bahadur ola, himmot ola, goddar. ARSAr member ókkol completely bála.